Hallelujah, kabbokbok im kōjepel. Koṃwin nebar Anij ilo Tampere Kwōjarjar. Koṃwin nebar e kōn an utiej im lañ. Koṃwin nebar Anij ilo Tampere Kwōjarjar. Nebar e. Koṃwin nebar e kōn an kajoor im lañ. Koṃwin nebar Anij ilo Tampere Kwōjarjar. Koṃwin nebar e kōn an utiej im lañ. Bar nebar e. Koṃwin nebar Anij ilo Tampere Kwōjarjar. Koṃwin nebar e kōn an kajoor im lañ. O inaaj nebar e, inaaj nebar e, inaaj nebar e, inaaj nebar e, nebar e kōn cymbal, nebar e kōn cymbal ko reḷap. Inaaj nebar e, o inaaj nebar e, inaaj nebar e, inaaj nebar e, inaaj nebar e, nebar e kōn cymbal, nebar e kōn cymbal ko reḷap. Eḷap aṃ tiljek ko, O Irooj. Kwōj juṃaik ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷap. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Eḷap aṃ tiljek. Eḷap aṃ tiljek ko, O Irooj. Kwōj juṃaik ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm Irooj. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷap, O Irooj. Jeḷak men pen ñan e. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Aṃ jeḷak im ḷap. Aṃ jeḷak im ḷap. Aṃ jeḷak im ḷap, O Irooj. Aṃ jeḷak im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōkin. Aṃ jeḷak im ḷap, O Irooj. Bar juon wāween, eḷap aṃ tiljek. Eḷap aṃ tiljek ko, O Irooj. Kwōj juṃaik ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷap. Jeḷak men pen ñan e Irooj. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Aṃ jeḷak im ḷap. Aṃ jeḷak im ḷap. Aṃ jeḷak im ḷap, O Irooj. Aṃ jeḷak im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōkin. Aṃ jeḷak im ḷap, O Irooj. Irooj kōmij. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Ba Irooj keememej kōm Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jeḷak im ḷap. Aṃ jeḷak im ḷap. Aṃ jouj. Aṃ jeḷak im ḷap, O Irooj. O, aṃ jeḷak im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōkin. Aṃ jeḷak im ḷap, O Irooj. One more time. Irooj keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im, aṃ jouj. Aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj. O aṃ jouj eḷap im ḷap. Limomok kōn bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj. Hallelujah. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kapeḷḷọk būruō ijin kōj pād. Meḷọkḷọk aolep men otemjej. Wōnṃaanḷọk kwe im Irooj. Ña Irooj, ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bōk eḷḷọḷḷọ ilo aō kajoor. O, ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj Irooj. Ij aikuj eok Irooj. Kōṇaan ro aṃ Ña Irooj, ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bōk eḷḷọḷḷọ ilo aō kajoor. O, ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok. Kōṇaan ro aṃ jar. Kōṇaan ro aṃ jar. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Oh, I surrender all of me. One more time, Lord, I surrender. Oh, Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Here I am. Lord, get me for you. From my need is where I'm strong. Oh, in desperation, I cry out. I need you. I need you, Lord, on me. Yes, Lord. Lord, I lay it down. One more time, here I am. Here I am, oh, broken before you. On my knees is where I'm strong. Oh, in desperation, I cry out. Yes, I need you, Lord. I need you, Lord, on me. Oh, Lord, I lay it down. Oh, Lord, I surrender. Oh, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. One more time, Lord, I surrender. Lord, I surrender. Yes, Lord. Lord, I surrender. I surrender all of me. One more time. Ñan eok Irooj. Hallelujah. Bar ñe kwōjeḷā alen, jouj im al ippān doon. Nōbar Anij eo kwōj pād ie. Aolep armej im enjeḷ bōk iṃaan aṃ throne. Aolep likūt crown ko aet iṃaan Anij iṃaan. Kwe eo kutiej laḷ. Kwe eo kutiej laḷ. Bwijin kwe aolepen, ij lo kwe aolepen, ej ḷọk iṃaan bwijin. Come on, ippān doon, kwe eo kutiej. Kwe eo kutiej laḷ. Kwe eo kutiej laḷ. Bwijin kwe aolepen, ij lo kwe aolepen, ej ḷọk iṃaan bwijin. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you all are things, and to you all are things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you all are things, and to you all are things. You deserve the glory. Hallelujah. Eo kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin ak ilo raelepen rainin, kwōj aikuj kōmour an Anij. Kwaar itok im kōṇaan bwe Anij en uññūr eok, jabdewōt nañinmej ko jelōt eok ilo jibboñōn in rainin. Ikōṇaan bwe kwōn peran ioon ṃaantak ñan jiṃṃaan. Epād rikaki rein, kōrā in rikaki rein ñan aer likūt peier ioom. Kōṃṃan ro rej aikuj kōmour. Kwōj aikuj bwe Jisōs en uññūr eok ilo jibboñōn rainin. Jeḷā ke jej aikuji kajoor an Anij. Jej aikuji kōmour an Anij ilo jibboñōn rainin. Kwōn ṃaantak ñan jiṃṃaan. Ro rej aikuj kōmour. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God, God healeth thee. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God, thou healest me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Ṃaan peran, kwe Anij. Kwe Anij, kwaar kōmour eō, kwe Irooj, kwe Ri-kōmour. Letok aṃ naan kōmour eō, kwe Irooj, kwe Ri. Come on, claim e nañinmej eo ilo raelepen rainin. Kwe Anij, kwaar kōmour eō, kwe Irooj, kwe Ri-kōmour. Letok aṃ naan im kōmour eō, kwe Irooj, Ri-kōmour. You are, you are my God, God healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Yes, you are. Oh, you are my God, that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Ro ikijjien wōnṃaantak im jar kōn aolepen rein ro rej aikuj kōmour. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap ilo ālikin raelepen rainin. Irooj Anij, koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo ear tọọrḷọk bōtōktōkin 2000 iiō ko remootḷọk, Irooj Anij. Im ilo ālikin raelepen rainin, Irooj Anij, ña ij claim-i depitpit ko 39, Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ioon armej rein im raar wōnṃaantak kōn nañinmej, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar kōn kōmour eo aṃ ioer rein rej tune in, Irooj Anij, bwe kwōn barāinwōt uññūr er, Irooj Anij. Lewōj rein rej pād ilo hospital, rein rej pād ilo kapijuknen ko aer, Irooj Anij. Irooj, kōmij jar im kajjitōk kōn bōtōktōk eo im kōmour eo an. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Amen. Eṃṃan ke jen bar continue kotak rikaki ro jān ijjimер, rein rej tōl kōj. Founder an eklejia in, president an eklejia in, im barāinwōt rikaki rein rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ. Kōrā in rikaki Joe, wōnṃaanḷọk im tōl kōj jar kōn rikaki rein im rej tōl kōj kajjojo. All right, let's pray. Dear Heavenly Father, we lift up Dr. Morocco, Pastor Colleen, Lord. I pray for our president, Pastor Josh, and Pastor Shannon, Lord. I pray that you just be with them and guide them where they're at. Protect them with your blessing, Lord. I pray for Pastor Dotson and Pastor Betty, wherever they're at. I pray that you protect them and their kids, Lord Jesus. Pray for Pray for Pastor Yoshi and Minister Narita. Be with them and guide them where they're at, Lord Jesus. Be with these rūkakis and pastors and ministers, rūkakis and great rūkakis, deacons and great deacons, deaconess, Lord Jesus. Be with them and guide them where they're at. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Jouj jen itoitak aolep side eo ñan side eo, jouj jen itoitak im greet er doon ilo ad welcome er doon. Come on, jouj jen kwaḷọk ad iọkwe er doon ilo raelepen rainin. Amen. Hallelujah. Koṃ maroñ jouj im jijet, you may be seated. Amen. Ij itok bwe jen greet-i ro rej kab itok, ej kab first time in aer itok. Ṃokta jen kōṇaan greet-i rein im rej pād ilo online service. Koṃ lukkuun ruwainene ro rej tune in ilo service. Im ñe ej kab juon katten aṃ itok ilo service kein, kwōmaroñ ke kain lelōñḷọk wōt peiṃ, ejjab bwe kwōn erom member an Kings, ak ewōr juon wāween eo me kōmij lukkuun kōṇaan karuwainene eok. If this is your first time coming to the service, can you please just slip up your hand and these wonderful ladies, jen bwijin kabbokbok, clap, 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 clap. Ewōr ad ri-lotok ilo jọteen in rainin. Elōñ ad ri-lotok. These wonderful ladies will come and give you, like, a paper to fill it out, not to be a member of Kings, but this is the way we say hello and thank you for coming and be a family with Kings. Here we are a family. We are not far away from each other. Jej itok jān aelōñ ko ad, jej baaṃle. Amen. Kwōnaaj kanne wōt pepa ṇe im trọpe ilo basket ṇe, ilo aṃ naaj trọpe, kōm naaj kaṃṃoolol eok ilo aṃ kar kobatok. Ej juon men in jeraaṃṃan bwe elōñ ad ri-lotok. Amen. Emaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ilo ad karuwainene er as we welcome them. And we have a special way of greeting. Jemaroñ ke leḷọk karuwainene eo ad ej make wōt ilo ad karuwainene rein ilo online im rein ilo an ṃwiin. Jemaroñ ke karuwainene kōj juon, ruo, jilu? Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Ilo etan Doctor Morocco, Pastor Colleen, im Pastor Josh, im Pastor Shannon, im Pastor Dodson, im Pastor Pete, im aolep rikaki ro an King's Marshallese, im rikaki ro rej pād ilo Springdale in, kōm kōṇaan ba koṃ lukkuun ruwainene. Ñe ejjeḷọk aṃ jikin jar, please look at the announcement. Enaaj waḷọk. Amen. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im ṃweeṇ. Ñe ej kajjioñ kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table kab visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Ilo ad pojak ñan liturgy eo ad, ikōṇaan bwe kwōn kōpeḷḷọk ippa ñan bok in Ṃaak 4 jebta, 3 ñan 8. Ewōr jet eoon ko ikōṇaan bōktok im bar encourage im kaketak kōjro ilo raelepen rainin. Ilo Ṃaak 4 jebta ilo 3 eoon ej ba, koṃwin roñjake. Ewōr juon armej ear ilọk bwe en jeer. Ke ear jeer ine ilo jikin kallib eo, jet rōtḷọk ṇa itōrerein iaḷ eo, innām bao ko reiōm kañi. Jet rōtḷọk ṇa ijo eṃṃan bwidej kōnke ebarbar. Ear ṃōkaj an ine ko eddek kōn an ṃōñā bwidej ko eo ijo. Im ke eralepḷọk, aḷ ear kọkkure ine jiddik ko im kōn an bwijbwij okūraer eṃōkaj aer jorrāān. 7, jet ine raar wōtḷọk ṇa ibwiljin kālōklōk ko me raar eddek im kautaṃwe ine ko im raar ban kalle. 8, jet ine raar wōtḷọk ṇa ilo bwidej eṃṃan, aolep ren ba bwidej eṃṃan. Innām ine kein raar juḷ im eddek im kalle. Jet 30 leir, jet 70 leir, im jet 100 leir. Ña ikōṇaan bwe kwōn likūt kōḷmānḷọkjeṇ ilo būruōṃ ilo raelepen, ijeḷā ke kwaar kobatok. Kōjro ar nōbar Anij ilo kar jinoin service in, kōjro ar itok im nōbar Anij kōn juon nōbar eṃṃan. Amen. Kiiō kōjro ej itok ilo arro kōṃṃane liturgy eo arro. Kōjro ar roñjake kōn wāween an rein itok im kōṃṃane aer itok im kaddek ine kein. Kōjro kōṇaan bwe ine kōjro ej kaddeke ilo jibboñōn rainin, ilo raelepen rainin, en jet ine ko me Anij en ṃōṇōṇō ilo arro ekkat ilo jibboñōn rainin. Amen. Kwōjeḷā ilo tōre ko armej rein rej bōktok men in mour im katok ñan Anij. Kar wāween men in joortak ko aer. Kallimjek ṃōk rūtto ro jibwin jiṃṃaad ilo tōre ko aer rej bōktok kein ekkan ko ke āinwōt aō kar elōñ iien ña ij kwaḷọk ḷōḷḷap in jiṃṃa aō kar lukkuun raise up ippān juon ḷōḷḷap eo me lukkuun jeḷā ekkat. Im ear jab ekkat wōt leen ko me ear ekkati, ak ḷak ilo iien an ṃadṃōd, ej letok bwe kōmwōj en bōkḷọk ñan aolep rein me rej kōmij bōktok im kautiej er. Āinwōt aḷap rein, irooj rein, ilo bwidej ko kōmij pād ie. Im jet iien ej ba jiṃṃaet ke kwōj an kōṃṃane, wāween in kwōj kōṃṃane. Ña ij aikuj in kōṃṃane ilo aō kile rein, aḷap rein. Ej juon ḷōḷḷap eo ear lukkuun ḷap kile im kautiej ippān. Amen. Ekwe aō kajjikōn Anij eo arro. Ijeḷā ke kōjro ar kōpooj juon ine eo kōjro itōn katōk ilo jibboñōn rainin. Ilo daily seed, ewōr jilu men ko kwōj ekkat ie. Ta ko jilu? Nōṃba 1. Ruo, wānōk im kōjeraaṃṃan. Eklejia in eñin ej men ko jilu eklejia in ej tōmak. Ijeḷā ke ilo aṃ bōktok men in joortak eo aṃ, kwō kōṇaan bwe Irooj en jipañ eok kōn juon men eo me būruōṃ ej lukkuun dim kake. Jeḷā ke ewōr juon arro brother im sister eo me kōjro lukkuun kōṇaan bwe ren itok ñan Jisōs Kraist. Amen. Kōjro ejjab bōktok wōt offering ko in arro, ak kōjro ej claim ilo jibboñōn rainin. Ilo arro claim ṃōttan daily seed in arro. Kwōj kalimjek lowaan ṃwiin, etke light kein rej maroñ in ebbōl wōt? Jeram ej ebbōl wōt. Dān kein rej ettōr wōt. Etke jemaroñ in wiaik elōñ building ko me eḷap oṇāer? Ej itok jān ta in me jouj ej kōṃṃane. Eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn rikaki in jemed eḷap, Doctor J. Marocco, eo ear lo idea in bwe en kōṃṃane. Kōjenolọk juon offering eo me emaroñ in koba in aolep kajjojo extension ilo ad itok wōt im ippān doon. Ejjab juon offering eo me kwōj itok wōt im likūt im enaaj eban benefit eok. Ak jej lo rainin bwe elōñḷọk an ri-Ṃajeḷ ṃōn jar ej itok jān ta? Ej itok jān daily seed in an kajjojo. Jeḷā ke ilo aṃ kōpooj būruōṃ, kajjitōk ippān usher in. Ñe kwō kōṇaan kwō aikuji juon aṃ envelope, jouj im lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im usher in renaaj lewōj juon aṃ. Kōrā in rikaki Yota, ro wōnṃaantok im jar kōn ilo aṃ pojak kōn daily seed eo. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Yota bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan offering kein ad. Jen jar. Irooj, koṃṃool bar juon alen ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein im kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki, Irooj Jisōs, jān iien ñan iien. Pād ippān rein kajjojo me rejjab maroñ barāinwōt. Pād ippāer im leḷọk kōjeraaṃṃan, katakin kōm wāween am kōjerbali men kein, Irooj Jisōs. Rein ña jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Eñin ej nebar eok ke ainikien ippān. Ko ami ilo kajjojo iiō. Innām koṃwin ilọk ñan jikin eo Irooj ami Anij ear kāālōt bwe koṃwin kabuñ ñan e ie. Jen bar ba, koṃwin kōjenolọk juon ṃōttan joñoul in joñoul kaṇ ko ami ilo kajjojo iiō. Innām koṃwin ilọk ñan jikin eo Irooj ami Anij ear kāālōt bwe koṃwin kabuñ ñan e ie. Eṃōj an nejin in ba ijin ke koṃwin kōjenolọk juon ṃōttan joñoul ko ad. Im ilo aṃ kōjenolọk juon ṃōttan joñoul ko aṃ, kwōjjab kōṃṃane ñan kwe ak kwōj kōṃṃane ñan Anij. Im ij ba ña ij encourage kōj wōt ilo jibboñōn rainin. Ñe ewōr jikin eo Anij ear kāālōte bwe kwōn etal im kabuñ ñan e ie. Ewōr jikin eo Anij ear ba kwōn etal im likūt juon ṃōttan joñoul aṃ ie. Likūt juon ṃōttan joñoul aṃ ie. Ñe ejjab Kings, please don't give it to Kings. Ak ñe Kings im Anij ej kōnono ilo būruōṃ bwe juon ṃōttan joñoul, kwōj kōjenolọk ilo aṃ kar pād ilo jikin jerbal, ilo aṃ kar kōṃṃane ta ko kwaar kōṃṃane ilo wiik in, kwaar kabōjāt ñan fundraise ñan baaṃle eo aṃ, kōṃṃane juon ṃōttan joñoul eo aṃ. Ña ṃōk ba King's Kids, ajri rein kōmeañ ej kōṃṃan fundraise, aolep iien ña ij ba ñan kōrā eo aṃ, team in ameañ, kōjeañ en juon ṃōttan joñoul. Im rej kajjitōk, etke ej juon ṃōttan joñoul im men ko kōjeañ ej fundraise ke an church wōt? Kōnke kōjeañ ej juon ṃōttan joñoul, jej lo an ajri rein eddekḷọk ippān Anij. Jej lo an ajri rein eddekḷọk im youth rein im generation in eddekḷọk. Juon ṃōttan joñoul. Ñe epād juon ṃōttan joñoul eo aṃ, joortak ko jet, kajjitōk peiṃ im ajri rein enaaj iwōj im lewōj juon aṃ envelope ñan tithe and offering. Im inaaj kajjitōk ippān rikaki Reno bwe en itok im jar kōn tithing offering. Kwōpojak lelōñḷọk men in, leḷọk aṃ jidik wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok jibboñōn in rainin. Irooj, ña ij jar im aje wōj aolep kajjojo men in lewōj kein am Irooj. Irooj, ta kein im kwaar kōjeraaṃṃan kaki kōm ilo wiik in Irooj, Anij ña ij jar bwe kōmij ṃōṇōṇō in bar kōrọọl wōj Irooj, ta in kwaar letok ñan kōm Irooj. Kōjeraaṃṃan rein Irooj rej likūt Irooj im rein rej ṃōṇōṇō Irooj. Ak ejjeḷọk Irooj, ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Thank you, worship. Ekwe, happy Thanksgiving ñan aolep. Happy Thanksgiving ñan aolep. Ijin ilo Kings, aolep allōñ in November, kōmij aolep Jabōt, aolep Wōnje, aolep service kein, kōmij kōṃṃan juon giveaway ilo kajjojo service kein, kajjojo adwōj. Im ñe kwōj jañin fill up the forms, make sure you fill it up in the beginning of service. Ak kanne ilo ṃokta in service. Eo, jej pojak ke? Prize number 1. Wow, kein aṃ idaak. Ejjeḷọk plastic, kwōj kiiō kilaaj. Kwōj le kilaaj, kilaaj, eṃṃan ke. Im ej etal ñan Julinsa Tibon. Kabbokbok, Julinsa Tibon. Ewi? Julinsa. Julinsa Tibon. Ewi? Eñin lik, eñin lik, bōḷọk, bōḷọk, bōḷọk. Kabbokbok, leḷọk bwijin kabbokbok. Thank you, thank you, thank you. Ñe ebar wōr kōrā in tikōn, ak kōrā in rikaki, remaroñ jipañ kōrā rein. Prize number 2. Ta ṇe, ta ṇe? Kein kamat waffle. Ekwe ñan kōrā ro reñak pancake, eñin ej kein pancake eo aṃ ñan ḷeo ippaṃ ñan ṃōñā in jibboñ. Amen. Wow. Im ej etal ñan Veronica Ade. Leḷọk bwijin kabbokbok. Ejeḷā pancake, ejeḷā pancake, ejeḷā pancake. Prize number 3. Ta ṇe? Wow, shoyu. Ñan aṃ kattu ippān tuna. Ñan aṃ kattu ñan aṃ barbecue. Im bar jabdewōt. Im ej etal ñan Tom William. Tom William. Hey! Jutak. Ñe kōṃ kōjak. Bōkḷọk, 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 bōkḷọk. Koṃṃool, brother. Ta ṇe, ta ṇe? Wow, aolep men ke Glad. Hell's Kitchen. En kar Heaven's Kitchen. Im ej etal ñan Glenna MP. Joḷọk bōd ñe ebōd. Glenna, Glenna. Wow. Ñan ajri raṇ jibūm. Ñan aer bōk plate ñan jān jikiṃ. Ta ṇe? $20 jān baaṃle eo an rikaki Sien. Wow, leḷọk bwijin kabbokbok. $20 wōṇāān kiej, $20 wōṇāān aṃ break, jabdewōt wōṇāān ta, wōṇāān ta, wōṇāān an rikaki ṃōñā. Wow. Im ej etal ñan Ted Toby. Ṃōj in jar ñan in kabbokbok eok. Kabbokbok kōjak. Ta ṇe, ta ṇe? Hey, music, can you give me, like, an upbeat song, man? Come on, man. Wow, ta ṇe? Bag. Juon bag pink. Im ej etal ñan Yolanda Toby. Ewi, eñin elōñ. Eñin elōñ, eñin elōñ. Ej media, ej media, ej media. That's our media woman. Ta ṇe kiiō? Last one. Ta ṇe, koṃ kōpeḷḷọke kōrā in rikaki bwe jen lale ta ṇe. Wow, jet measuring set. Wow, lukkuun ri kamat, lukkuun ri bake. Lukkuun jeḷā pancake. Jeḷā kōṃṃan cake. Kwōjeḷā men e, ñe eṃōj, letok ñan ña bwe kōjro en ṃōñā. Im ej etal ñan, wow. Kwōnaaj jeḷā pancake ḷe. Kerry Bōtḷọk, wow, leḷọk bwijin kabbokbok. Leḷọk bwijin kabbokbok. Wow, jeṃḷọk ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep baaṃle ro raar letok im donate ilo kajjojo service kein. Ej lōñ wōt ilo jota, service in ad ilo jota, 6 awa, jota. Ñe kwōj jab poub, baaṃle eo aṃ ej jab poub, im kwōj kōṇaan maroñ in opportunity ñan aṃ win-i gift kein, jouj im itok, ej ñan aolep. Jab āliklik bwe raan in Thanksgiving, allōñ in Thanksgiving ko kein, an armej rein, im kōjeañ kōṇaan kōjeraaṃṃan aolep armej ilo kajjojo, ilo community in ad. Music, koṃ koṃṃool. Thank you. Jeṃḷọk ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. O, ñe epād Baibōḷ eo aṃ, ñe kwōmaroñ jutak ilo ad honor the word of God, ilo ad kautiej naan kein an Anij. Jenaaj etal ñan Ezekiel. Ezekiel 36, joḷọk bōd. 36, eoon 26. Im enaaj pād ije ñan adwōj ñe ejjeḷọk aṃ Baibōḷ, ñe ear jipañ kōj wōj ilo rainin. Ñe kwōpād kwōn ba amen. Ejjañin pād. Jen riit. Im ej ea, inaaj lewōj ñan koṃ bōro ekāāl kab ḷōmṇak ko rekāāl. Inaaj joḷọk ami kiplia bwe koṃwin pokake eō kōn aolepen būruōmi. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in, koṃṃool kōn kōjeraṃ, Irooj. Kōjerbal eō. Anoint my tongue, my soul, and mind as I'm about to do what I'm about to do, Lord. Let it not be of flesh, but let it be of the Spirit. And let it be that, God, you would come and encourage your people in Jesus' mighty name. Amen. Koṃ maroñ jijet. Ṃoktata ikōṇaan kile im kaṃṃoolol Anij. Kile pastor in jemed, founder ro, Doctor James Marocco, Pastor Colleen, barāinwōt Pastor Josh im Pastor Shannon, ro rej president ñan King's Marshallese, King's, all around King's. Senior Pastor, Pastor Dawson, Pastor Billy, rūkaki senior pastor ro an King's Marshallese. Im barāinwōt all, Pastor Yoshi im Minister Nerinda, ilo aerro tōmak im trust me in coming to preach and coming to encourage us this morning. Im kōṇaan bar kile aolep rūkaki rein ijin ṃaan, kōrā in rūkaki rein, kōrā jeraer. Aolep tikōn im kōrā in tikōn, aolep tikōnes, im aolep member, im ñe bar wōr irooj im lerooj, aḷap, lōḷḷap ilo community kein ad. Welcome, ikōṇaan bar kile koṃ, im kile wōj aolep kōjwōj. Im āliktata, im jab diktata, ikōṇaan kile eo ej make wōt ilo laḷ in, the beautifulest woman in the world, Miss kōrā in rūkaki Joy Imokita/Gideon, jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. She's my rock. She holds me together. She's behind me, beside me, and in front of me. She's north, south, east, west. She guides me, and I can't be more thankful for her. Barāinwōt leddik in lijiṃro, Deborah Gideon, eo me jemaroñ in ba ta, ajri ḷeeṇ. Relukkuun kōmetak bōrar, relukkuun letok hard time. Ak men eo ippān ajri rein, rej kōṃṃani kōj aolep iien. Kōnke men in kōjeraaṃṃan, amen. Im title eo ad ñan kōjwōj rainin ej Kōjerbal Jemān im Jinen ilo Juon Bōro Ekāāl im Ḷōmṇak ko Rekāāl. Im bar ba, Kōjerbal Jemān im Jinen ilo Juon Bōro Ekāāl im Ḷōmṇak ko Rekāāl. Kōjeañ ṃōk kōḷmānḷọk kōn men in jemān im jinen. Imaroñ ba ña juon baba, my wife is one mama. Ak men in jemān im jinen, ejjab pidodo ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ej juon iaan jeraaṃṃan ko jān Anij. Ak ej juon men eo bwe eddo, ej bōktok eddo ñan kōjwōj iien otemjej. Bwe jej kōṇaan bwe kōjeañ en guide ajri rein nejid ñan ijo ejiṃwe. Jej jab kōṇaan bwe en le the ship or tiṃa eo. Ak jej kōṇaan bwe ajri rein nejid ren pād ilo the same boat that we ride every single day. Amen. Im ikōṇaan encourage kōj kōn rainin kōn ewi wāween ad lale bwe jej kajjidikdik ajri ro nejid kōn bōro ko rej kwaḷọk iọkwe, tūriaṃo, im mālōtlōt eo an Anij. Ij jab ba koñak juon jemān im jinen ajri. Ij jab tok im katin eok kilen kajjidikdik ajri nejiṃ. Ña ij itok im encourage kōj ad wāween ad lale Anij an jānij būruod ṃokta jān ad jānij būruon ajri ro nejid. Amen. Point number 1, juon bōro eo ekāāl ej karuwainene tok oktak eo an Anij. Im bar ba, juon bōro eo ekāāl ej karuwainene tok oktak eo an Anij. Im ej ba ilo Ezekiel 36:26 ej ba, inaaj lewōj juon bōro, inaaj lewōj juon bōro ekāāl. Āinwōt ro jinen im jemān, jej aikuj kōtḷọk bwe Anij en ukōt kōj ṃokta jān ad maroñ in tōl ajri ro nejid ilo jiṃwe. Amen. Epidodo ad ba ta im ta, ak ewi iọkwe ad ñan ajri ro nejid? Jej ke kwaḷọk iọkwe? Iññā, Baibōḷ ej ba ñe kwōj iọkwe ajri ro nejiṃ, katakin er, rañkat er. Ak kwōj ke bōk aṃ iien ippān ajri ro nejiṃ? Kwōj ke kwaḷọk eṃṃan eo an Anij ṃokta jān aṃ naaj ba ta im ta? Amen. Ña maroñ ba koṃro kōrā jera, jet iien ke ejjeḷọk kijenmej ippemro. Kōnke koṃro ri-naṃdik im jālwōj, eḷap bukwarar ippemro. Eḷap illu ippemro. Koṃro ba ibarañ, ak Ñe ear lo an baba im mama illu, im eḷak lo aer illu, ibar illu ippān leddik in nejū. Ak ña ij lo an Anij letok bōro eo ekāāl ñan koṃro kōrā jar. Kōnke ej katin koṃro jeḷā wāween aṃro kajjidikdik ajri leddik in nejiṃro ilo wāween an Anij kajjidikdik eō ilo aō mour ilo laḷ in. Im koṃro jitin koṃro ej impatient ippān leddik in nejiṃro. Ñe ej bōd koṃro ej atatatata, jab kain ñan e. Ak ña ij jab kōtḷọk an bōd im kajiṃwe ilo iien eṇ. Bwe eṃōj aō tok im reñate kōn ta eo ear bōd kake. Eḷak ña ḷak reñate, ejako an roñjake aō katakin. Eṃōj an roñjake an tak tak metak. Eroñjake metak eo, ejab roñjake katak eo. Amen? Jen ṃōk waanjoñak kōn men in clay. Ak armej rein rej kōṃṃan pottery. Ñe jej reitok ñan pija in, this pottery, you can't form a bowl, you can't shape it and mold it into what you have ñe kwō jab bōk aṃ iien ippān men in. Ejjeḷọk oktak ñe kwōn kar letok clay in ilo ṃaan. Ajri rein lijid, kwō ban mold er, kwō ban shape er ñan ta kwōj kōṇaan bwe ren kōṃṃan ilo mour in aer, ñe kwō jab bōk aṃ iien ippān ajri rein lijiṃ. Amen? Ejjeḷọk oktak ilo men in example in. Jej aikuj bōk ad iien ippān ajri ro lijid. Amen. Aolep mama im baba ren ba amen. Im jitin ña ij ba ñan ajri rein lijid, im ña ij ba ñan youth rein lijid, eḷaptata youth rein lijid. Ilo iien mentor rein ad, rej ba, rej kajjitōk men in, how come, etke ña ij juon Christian, ak mama im baba epen aer Christian? Im ña ij ba ñan er im ba, enaaj wāween aṃ mold im shape mour in an mama im baba, ñe kwōj etal ñan ṃweo im attitude ḷọk ñan mama im baba? Amen. Kwōj ba kwōj juon Christian youth, but when you go home, why do you give your parents such hard time? How can you change your parents if you can't change your attitude? Ejjeḷọk oktak ñan bar mama im baba. Ewi wāween naaj aṃ naaj jāniji ajri rein lijiṃ ñe kwōj bar kwaḷọk aṃ attitude ñan kōrā jeraṃ? Koṃro ej akwāāl iṃaan mejān ajri rein lijimi. Rej lo ami akwāāl, ak rej jab lo amiro kajiṃweiki doon. Rej lo wōt bōd ko amiro, ak rej jab lo jiṃwe ko adeañ. Ewi wāween naaj an naaj ajri rein lijiṃ bōk bōd jān kwe ñe kwō jab kwaḷọk jiṃwe ñan kōrā jeraṃ ak ḷeo ippaṃ? Amen. Point number 2, juon bōro eo ekāāl ej letok iọkwe im tūriaṃo. Jab baj kajiṃwe. Amen. Kolosse 3:21 ej ba, ro jinen im jemān ajri ro, koṃwin jab likūtōkpi, joḷọk bōd ñe ebōd aō ba, likūtōkpi, likūtōkpi ro nejimi, bwe ren jab ebbeer. Forgive me, I'm learning Marshallese too. Meñe kauwe ej aorōk, tūriaṃo ej men eo ej leḷọk meḷeḷe ñan kauwe eo ad. Ñe ewōr ipped juon bōro eo ekāāl im ḷōmṇak ko rekāāl, jej lo ajri ro nejid kōn mejān iọkwe im eñjake eo an Anij. Amen. Jen ṃōk waanjoñak kōn men in the prodigal son. The prodigal son, the father, he gave all of his things to his son. Ear leḷọk aolepen men kein ñan ḷadik in nejin. Im ḷadik in nejin ear etal im kōmaat maroñ eo an ilo kajjojo bar, kajjojo aolep jikin. Everywhere he wanted to go. Im ke ej rọọltok ñan ippān jemān, jemān ear ta? Ear kōpeḷḷọk pein. Im ear bọkwōji im ba, nejū, itok. Kwōj ke rōt kein ñan ajri rein nejiṃ ñe rej bōd ṇa eok? Kwōj ke kōpeḷḷọk peiṃ āinwōt an Anij kōpeḷḷọk peiṃ ñan kwe ñe kwōj bōd ñan e? Kwōj lo an iọkwe eok, kwōj tok ñan ijin ṃaan im kwō ba, God, forgive me. Lord, forgive me. Im ilo minit im jekōn eṇ kwōj joḷọk aṃ bōd, ej lewōj joḷọk bōd. Ak kwōj ke rōt kein ñan ajri nejid wōj? Kwōj ke kwaḷọk tūriaṃo ñan ro ṃōttaṃ ilo jikin jerbal? Kwōj ke kwaḷọk joḷọk bōd ñan kōrā jeraṃ ak ḷeo ippaṃ ilo iien eo bwe kwōj illu ippāer? Kōrā jera, ekwōn dike men in. Ñe koṃro ej illu ippān doon, Im koṃro ej pād ilo Bethel. Im ña ij jitōñḷọk ñan jaitin juon. Im ña ij reḷọk ñan talboon eo. Im ña ij lukkuun Facebook im Instagram im kōṃṃane ta ṇe kōṃṃane. Im ej pād im ñan pād im jijet jān im kōttar aō ba, men eo ña itōn ba ñan e. Bwe iar bōd. Ña iar bōd. Kōrā jar eban kiki bwe ña jañin joḷọk aō bōd. Ña ḷak rej ilo jibboñōn, ej reitok ñan ṃaan mejaṃ im ba, kwō jañin bōd ak ña joḷọk aṃ bōd. Amen. Joḷọk bōd elukkuun aorōk ñan ajri rein nejid. Kōnke jet iien ke ñe reban joḷọk aer bōd ilo ṃōn jikuuḷ kaṇe, ilo jikin jerbal kaṇe aer, reban jeḷā joḷọk aer bōd ñan armej ro rej bōd ṇaer. Innām enaaj etal im pen būrueir. Enaaj rake būrueir jān aer naaj letok juon būruō eo me softened and let God use them in their life. Amen. Point eo jān kajilu, juon bōro eo ekāāl ilo Jetōb ej likūt ṃoktata an pād jān an weapon. Im bar ba, ej likūt ṃoktata an pād jān an weapon. Deuteronomy 6, ioon 6 ñan 7 ej ba, lale kwaar meḷọkḷọk kien kein otemjej ij lewōj ñan eok rainin. Kwōn katakin ajri ro nejiṃ kaki. Kwōn āliji ñan ñe kwōj pād iṃweo ṃōṃ, im ñe kwōj ettoḷọk jāne. Ñe kwōj kakkije, im ñe kwōj jerbal. Ṃaṃa im baba, ej meḷeḷein likūt iien aṃ pād ṃokta jān aṃ weapon. Kwōn pād ilo mour ko an ajri ro nejiṃ, kwaḷọk iien ko reṃṃan, iien ko reṃōṇōṇō ippāer, iien ko ettōñ ippāer, katakin er im rōjañ er iien otemjej. The small memories, I'm sorry, not the small memories. The little things you do in your kids' life becomes the big memories in their life. Ña ṃōr ba, the little things you do in your kids' life becomes big memory in their life. Waanjoñak kōn men in, does your kids, ajri ro nejiṃ, elōñ ke aer choir, elōñ ke aer game, elōñ ke aer activity ilo after school, elōñ ke aolepān men kein, elōñ ke aer baj event kein ilo ṃōn jikuuḷ kein? Kwōj ke lo an ajri ro nejiṃ ba, oh, baba, mama, this is what I'm doing for school. Ña ij kōṃṃane men in ilo ṃōn jikuuḷ in. Kwōj ke lo aer kōṃṃane men kein? Amen. Rej bōktok men kein. Ak ña jeḷā ke jet iien, āinwōt juon ṃaṃa im baba, jej pād ilo jikin jerbal. Jej ṃōk kōnke jej jerbal. Ak ña ṃōk ba ñan kwe, ña ṃōk encourage kōj. Ñe jiban aṃ show up ilo iien eṇ, jiban aṃ show up ilo event eṇ, kwōj lo an ajri ro nejiṃ ṃōṇōṇō. Ejjab kōnke kwōjeḷā, ejjab kōnke they're doing what they're doing, ak kōnke rej lo ke epād ṃaṃa, rej lo ke epād baba, rej lo ke epād būbū, rej lo ke epād jiṃṃa. That little moment that they have with you becomes a big memory to them. It works. Ṃaṃa im baba, ej jerbal men in. Kwōmaroñ im ba kwō ṃōk, kwōmaroñ im ba kwō jerbal. Ak ñe the public service, the public school, rej kōṃṃane men kein ilo live. Etke kwōmaroñ im etal im lale live ko aer, ak kwō jab maroñ im etal im lale live ko an ajri ro nejiṃ? Kwōj ke bōk aṃ iien ippāer? Eḷapḷọk wōt ad pād, enaaj kōṃṃan bwe weapon en jiṃwe ñan ajri rein nejid. Ñe jenaaj bōk ad iien, the moment you're there will become a big memory for them. Amen. Juon bōro eo ekāāl ej kwaḷọk jouj im kwaḷọk jeorḷọk bōd. Ak koṃwin, ilo Epesōs 4 jebta, 4 jebta, 32 eoon ej ba, koṃwin jouj im eṃṃan ñan doon. Koṃwin joḷọk an doon bōd āinwōt Anij ear joḷọk ami bōd ilo Kraist. Ajri ro nejid renaaj kōṃṃan bōd āinwōt aer kar kōṃṃane. Ṃaṃa im baba, ñe kwō ba kwōlukkuun perfect, kwōn ṃōk kalimjek kwe ke kwōj ajri. Ṃaṃa im baba raar ba jab etal im tutu iar, ak koṃ wōt im tutu iar. Joñan bōd ṇe aṃ, ajri raṇ rej ba, o, baba, ña iar āinwōt kwe. Amen. Rej ba jab kọọt jāān ak kwō tok im bōk jāān eo aṃ jān kōrā jeraṃ. Im jab ba ñan kōrā jeraṃ kwōj itōn McDonald. Amen. Ei, ajri rein nejid rej bōk men kein jān kōj ṃaṃa im baba. Ak ejjab meḷeḷein rebōrañ. Ej meḷeḷein rej aikuj kwe ñan tōreak er ñan ijo ejiṃwe. Bwe ewōr jet iien renaaj bōd ñan eok. Ewōr jet iien relukkuun naaj kōmatok eok. Ledik in nejiṃro jet iien ej kōmatok koṃro. Ak ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ña ij jab kōṇaan bwe en rūttoḷọk im jeḷā ke aolep bōd ko an is heavy on her. It's gonna become a pile upon her. Enaaj rūttoḷọk im jeḷā ke bōd, rej bōd. We're human. We make mistakes. It's bound to happen. But where can you seek forgiveness? Where can you know that someone is gonna forgive you for what you've done? Imaroñ jab jeḷā ta kein ledik in nejiṃro ej kōṃṃane ilo an rūttoḷọk. Ak ña ij ba ñan e, koṃro ej encourage im ba, hey, ñe kwōj bōd im kwōjeḷā ke kwōj bōd, ewōr juon Anij ije lañ im ej an letok juon nejin eo ej make wōt bwe en joḷọk aṃ bōd ilo kōrọọj eṇ. This is where you go and forgive. Amen. This is where you go and seek for forgiveness. Im āliktata, juon bōro eo ekāāl ej tōlḷọk ajri ro ñan juon relationship ippān Anij. Amen. Jabōn Kōnnaan 22:6 ej ba, koṃwin kamminene juon ajri ilo wāween mour jiṃwe. Im ñe erūttoḷọk, ejāmin eḷḷọk jāne. Likūt tōmak ilo ṃweo iṃōṃ, jar ippān doon, katak Baibōḷ ippān doon. Ewōr ke Bible study kwōj kōṃṃane ilo ṃweo iṃōṃ ñan an ajri ro nejiṃ jeḷā kōn Anij? Amen. Kwōmaroñ ba kwōj tok im jar, kwōmaroñ ba kwōj tok im lo Wōnje, kwōmaroñ tok ilo prayer meeting, ak kwōj ke kōṃṃane ilo ṃweo iṃōṃ ñan katin ajri ro nejiṃ? Amen. Imaroñ ba ḷōmṇak kōn Timote ilo Baibōḷ. Tōmak eo an ekar ijjino ippān jinen im jibwin. Amen. And I like this 'cause I like how there's this guy named Pastor Steven Furtick. Ñe kwōjeḷā kajjien Pastor Steven Furtick, ear jeiki ineki juon al im ej ba, Talking to Jesus, which resembles the story of Timothy. Ak eban mour in ad. Im ilo men in ej ba, ej kwaḷọk ke ewi wāween an kar ṃaṃa im baba, an ṃaṃa im jibwin jar aolep raan. Joñan ke ej rūttoḷọk eba, man, this woman is crazy. She's speaking in tongues. She's speaking to Jesus. Like, this woman is crazy. Im ke ej rūttoḷọk ej lo an men in transform his life. Ej lo ke ilo an rūttoḷọk ippān Anij, ilo an rūttoḷọk kōn an kōnono ippān Jisōs, ej erreḷọk mour in an. Kiiō ajri rein nejin serve, he's serving, and he's one of the profound pastors in North Carolina and all across this world. Such a great, amazing man. Amen. Anij ear letok ñan kōj juon kūr eo eḷap im eṃṃan āinwōt ro jinen im jemān. Ṃaṃa im baba, ilo rainin ña ij encourage kōj. Kwōmaroñ ba, I wanna be tough on my kids. Ña ikōṇaan bwe ñan lukkuun ta, kwaḷọk authority eo aō ñan ajri ro nejid. Yes, ewōr iien ñan aṃ kwaḷọk authority eo aṃ ñan ajri ro nejiṃ. Ak ñan ṃōk ba ñan kwe, this generation is known to be a soft heart generation. They're known to have stress and depression, and that could kill them. That leads to suicidal thoughts. That leads to changing their identity. Ṃaṃa im baba, elukkuun kajoor men in kajjiriri ajri ro nejid ilo juon bōro ekāāl. Kōnke kwōmaroñ ba, ḷe, ña iar dik im rūttoḷọk, ṃaṃa im baba ear katakin eō. Yes, ak kiiō kwōj juon ṃaṃa im baba. Kwōj juon ṃaṃa im baba ñan ajri. Kwōj juon jemān im jinen juon ajri. Elukkuun aorōk ñe kwōj kwaḷọk ke ekāāl būruōṃ im ḷōmṇak ko aṃ ñan aṃ jāniji generation in ilo rainin. Amen. Im ña ij encourage kwe ṃaṃa im baba to please, please know im jeḷā ke generation in ejjab pidodo. Ak kwōjjab make aṃ. Anij ej pād ippaṃ ñan aṃ kajjidikdik, ajjidikdik ilo juon bōro ekāāl im jet ḷōmṇak ko rekāāl. Amen. Jen jutak ippān doon im kajjitōk bwe worship team ren itok ñan ijin ṃaan. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Yes, give glory to God, give glory to God. Give glory to God. God, we thank you. We thank you. We thank you, Lord. We thank you. Ñe ewōr mama baba ilo room in, ikōṇaan jar ippaṃ. Ikōṇaan encourage. I wanna give something that God is asking me to give this morning. Ilo jar ippaṃ, ñe kwōj kile ke kwōj juon jemān im jinen juon ajri, im ij jab ba kwōn tok im ukeḷọk. Ij kajjitōk kōn an Anij kakāāl būruōd im ḷōmṇak kein ilo generation in. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Come on, lift our hands as a sign of surrender, knowing that He's God of God, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Say Hallelujah. Ewōr juon kajjitōk eo ej make wōt. Kajjitōk in ej ñan kōjwōj rainin. Ñe kwōj lo ke kwōj juon eo kwōj kōṇaan bwe kwōn bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr im kwōj jañin, ikōṇaan kōpeḷḷọk iien in ñan kwe. If this word was an encouragement to you, im baaṃle eo aṃ, im kwōj kōṇaan bwe Anij en kōjerbal kwe im baaṃle in aṃ, ajri rein nejiṃ. Juon kakōḷḷe ilo aṃ kajjitōk peiṃ ilo aō count ñan jilu. Juon, ruo, jilu. Hallelujah. Enañin kwōn letok peiṃ ilo ubōṃ im inaaj lead you in a prayer of salvation. Ṃaan ke. Irooj, koṃṃool bwe kwō jab likjab jān ña im baaṃle in aō. Kōjerbal eō im pād ippa. Ij jar im lewōj eō Irooj bwe kwōn juon eo kwōj aō Savior. Forgive me of my sins. Im pād ippa. Im ij tōmak ilo būruō ke kwaar jerkakpeje. In Jesus' mighty name. Amen. Come on, lift your hands while I pray with you. Lord, I give you this time. I give you this service, Lord. Ña ij lewōj aolepen armej rein aṃ Irooj. Ilo aṃ jab likjab jān kōm Irooj. Koṃṃool. Pād ippem armej rein aṃ, pād ippān ajri rein nejiṃ Irooj. Koṃṃool kōn naan in aṃ Irooj. Kōṃṃan bwe en seal ilo būruon armej rein aṃ. We thank you, God, that you've given us a heart, a new heart, and new knowledge to kajjirere ajri rein nejid Irooj. Im ij lewōj iien service in aṃ, lewōj baaṃle in aṃ. Kōṃṃan bwe Irooj ilo ad roñjake jān ṃōn jar in Irooj, kwōnaaj protect e iaḷ ko am. Ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Kabbokbok, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Thank you, thank you. Koṃṃool kōn aṃ attend service.